Blakutek, blakitek, blakutek tak tik tak tik. Wah, aduh, adem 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 adem. Ini siapa lagi nih ngejemurin di mari nih? Aduh, udah pada kering tuh punyanya dia. Wah, kemana nih? Wah, biasanya si Adit ada di mari nih. Kemana si Adit ya? Wah, kagak kelihatan batang hidungnya nih. Wah, lucu banget dah. Wow, apa tuh? Oh, mana si Sweet Game ya? Aduh, kagak kelihatan. Biasanya ada di mari nih sini. Udah janjian nih kita. Waduh, bawa tas berat banget lagi nih. Wah, katanya mau mencari mainan. Waduh. Adit, waduh, apa tuh yang bawa? Tas, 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 tas. Iya ini emang juga tasnya berat. Yuk, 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 yuk. Kita ke sana yuk, no. Kita main di sana, enak sama enak. Wah, di sana aja nanti. Iya, Sweet Game, no, di sana aja. No, ayo, ayo, kita berangkat. Oh, no, kita main sana, no. Tapi ada yang kurang. Waduh, yuk kita ke sana yuk. Ayolah. Kita jalan, kita cari. Waduh, badem, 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 badem. Wow, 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 wow. Oh, di sana no. Ada pohon, ibu pohon. Kita makan adem no. Yuk kita cari buah-buahan di sini. Kali ada nih punya ada buah-buahan di sana no. Kagak ada. Kamu mau ngaco aja sih. Banyak banget semut. Aduh, dikatuk kali ya. Aduh. Ayo, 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 ayo. No, di sana no, no. Kita main enakan dikit. Ayo, Dit. No, Dit, Dit, di sana. Ih, Sweet Game. Ayo lo ikut di sana. Bukan, Dit. No, no. Yang sebelah sana no. Ya. Oh, di sana. Ah, kok gak ah. Wah, gimana sih lu, Dit? Ah, dia bilangnya kata lu di sono. Di sini sono. Ah, Sweet Game mah yang kagak-kagak aja dah. Kagak ada. No, kata gua di sono no. No kan di atas kagak ada. Ya, di sono di bawah juga kagak ada. Wah, kemana? Wah. Huh? Wah. Ada pocong. Wah, bener. Aduh, aduh, aduh. Adit, tunggu, tunggu, Dit, Adit, waduh. Wah, Sweet Game, cepat kita berangkat. Ayo, ayo, aduh. Wah, ada pocong ini. Waduh, sepoyok kali kita pegangin yuk. Wah, kita ajak main, dia mau kagak ya? Ada pocong ya. Waduh, putih banget, Dit. Ayo, Sweet Game, kita lari. Waduh, Dit, lari, Dit. Wah, waduh, Dit, sono, Dit, salah jalan, Dit. Wah, kemana sih nih? Oh, no, yang ke sono. Waduh, kalau bener, Dit, salah jalan. Lah, Sweet Game. Ya. Wah, aduh, pocongnya jatuh, Sweet Game. Waduh, ya, Dit. Dia jatuh, belum diajak main, udah jatuh, Adit.